Әрине, мен де бөлек үшін келедім. Келіңіз шымды левқамызны сүйретейік, белгі да башқа бір өзеліклері барды. Яш Костюканды аятында ненен оқырашы тяғыны біле. Оның фекеренде юксек басамақларға яш вақта берішмек керек. Разия Сентабаеваның ән бұйық мерақы диагнозлігі халперларымызнен бағылыдыр. Бұл сада чоқ чалышып, әнді баяғы тәжебелі олды. Ойырларыны тек оңа менсіп олған бір ұсылда иджа етем. Разияның үстінде маға чалышмаға бір қиынлықлар олбады. Он білесің, асқыз көрем, озыны қолды тұқан білген қыз. Яш ерде ақында тариф өтсек, оның жоқ әйі тарафларына қайдетмек мүмкін. Кечі болғанына бақмадан, Разия озыны санада әнді профессионал ерде көбі тұта. Сәне де тұна біле озыны. Бір кередін, не мен ондан істейм, насыл вазифелер берем, бір кередін о, огрені бала. Бұл штрафчымызның табиат чізгілері, оңа дайма ярдым әтем. Разия оғыне бір мақсат қойса, бір шеге бақмайып, оңай ешмеге тұрыша. Оңыр девамында раз келген манияларыны есе, қолайлық мен еңе. Мен күсес ерішіна, ғалібе қазынма құчын келдім. Іште шу өджаның шу талебесі бірден көріне. Россия бүгін мұтлаққа ғалиге қазаныр. Қиметті достар, келіңіз оған қол тұтайық. Санада Разия Сейтабылаева. Қаршылаймыз!
Анна Оксенко, машала. Машала Разия. А ты где? Забыл, Разия, забыл. Давай, я снимаю потом. О, эм, бутай, дым, эм, о, хорошо. Сон, где сумлер чисто, это кирмады, это бір аючықты қазанды, кальба. Энді бақай, жюри азаларымызда не қазанды, Разия Сейтаблаева бізде. Онлар. Энді шақалар да ке, жюри арамыздан он екен, мен бір мемедіп тап қорқтым. Пек бізер, әпсі онлар, ве бас жюримыздың басы белгісіз. Демек, білесіңіз мұн, Ридван аға, бізім Невбетте кейштіракшымызды ғайет мерақлы инсанлардан бұрыдыр. Невбетте, о, өзі ғайет мерақлы, оның ожасы да ғайет мерақлы, ве олар да пек жди азырландылар. А мен сізнен разым, келіңіз сәрдің мұстафырлеріміз Левханы сүйередейік, сон өзімізді әлшені тапсылатлы жан көлейді.